Таштып аймаандағы иң килкім аал хонии пірігізінде, Нивада, тоғыс хайнапча. Амды часхы хыр тоғыстарына техника тимнелче. Пӱӱл аның чазыларынзар алты аар трактор сығар. Оларның тӧрті иргіде полза, чыдыхтағ тоғыстары соонаң хыра тартарға тимде поларлар. Техниканың наачылиры амғы туста уғаа аарлығға сых парча. Прай нименің паазы ӧсче, алыстырҷаң детальларға кӧп ахча парыбысча. Че хыра тоғыстарын хайди даа тузында пастирға паза тоозарға кирек. Пӧгін хоостыра пӱӱл Таштып аймааның хыраҷылары 4500 гектар хыра тарып саларлар. Анзы пылтырғызынаң тиңнестірзе, 1000 гектарға кӧп. Аймахта аал хонии техниказының саны ӧсче. Фермерлер кӱстіг тракторлар алчалар. Ам пістің пу ікі фермер хозяйство уже наа трактор ал салғаннар. Ам хазырчабыс, пу кӱннерде сығар порядок субсидирования. Анаң сазыннар тимнеп, Минсельхозха читірібіс. Анда кӧріс парған, 50 процентке читірген, андар итіп пирер. Если трактор алғабыс 2300 полза, чарымызын итіп пирерлер. Хазна полызиинаң ідӧк ГСМ-ні ниик паазынаң алып аларға чарир. Амды субсидияның сині ирткен чылда нинҷе гектардаң тамах сабылғанынаң палғалыстығ полар. Ідӧк удобрение аларға хорадылған ахчаның 50 проценті нандыра айландырылар. Тамах ӱрені читкіҷе, Таштыптағылар аны пос кӱзінең тимнеп алғаннар. Фермерлернің дее пу сурығ хоостыра киректері чахсы парча. Пір ле ниме хомзындырча. Халғанҷы туста Нива чыып алған пуғдайын сат полбинча. Орындағы чон албинча, мал саны асхынах. Хайдар даа ырах апарҷаң оңдай чоғыл. Ӱртӱнде тамах чылдаң чылға халып одырча, а ол тізең тіріг ахча. Аал хонии пірігізі мының алнында малны итке ӧскірҷең полған. Амды сӱт саарға пӧгін турча. Анда даа інектер саны хозыл парар, хыраларда кукуруза саларға сағыс пар. Малға силос кирек. Таштып аймаандағы аал хонии техниказының 90 проценті часхы тоғыстарға тимде. Погода турза апрельде, ну, ӱзінҷі декаданы кірерлер. Мының алнында объём кӧп полҷаң, аннаңар піс ирте кірҷең полғабыс, совет сельхоз тузында. Ам объёмнар хызырып парған. Аннаңар олар ам орайда кірзе, вот, хайди тузында сала маңнанчалар. Таштып аймаанда пӱкӱле алза 4500 гектар хырада тоңастығлар салылар. Фермерлер тізең чылдаң чылға 500 гектарға сыданчалар. Часхыдағы тоғыстың салтары кӱскӱде кӧрінер. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.